Төҙөлөш барған ерҙә тауыш тынмай. Бында 2 корпусҡа нигеҙ һалыу дауам итә. Шулай уҡ бетон ҡойоу эштәре лә бер юлы алып барыла. Графикка ярашлы, киләһе аҙнала төҙөлөштөң яңы этабы башланырға тейеш. 18 ғинуарҙан майҙансыҡта металл конструкциялары ҡорола башланы. Подготовлены бетонные работы под 2 корпуса, соответственно, мы под них уже привозим сегодня ночью металл. 2 корпуста күтәрә башлар өсөн бетон нигеҙҙәре әҙер. Нығытмалар ҡуйып бетеү менән тимер ҡоролмаларҙы төҙә башлаясаҡбыҙ. Ғинуар аҙағына тиклем стеналар күтәрелеп бөтөргә тейеш. Тоткарлыҡтар булмаһа, йәғни һауа торошо, башҡа факторҙар ҡамасауламаһа, ай аҙағына тиклем эште күренерлек итергә тырышасаҡбыҙ. Төҙөлөш майҙансығына материалдар өҙлөкһөҙ килтерелә. Эштәр тағы ла ырамлы барһын өсөн техника һаны һәм эшсе көстәр күбәйтелә. Әлеге ваҡытта бында 120 кеше тиртүгә, йәмғеһе 40-тан ашыу техника бер туҡтауһыҙ елә. Объект ваҡытында сафҡа инһен өсөн бөтә тырышлыҡ һалына. Дилбәр Султангилдина, Татьяна Огурцова, Руслан Кумышколов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн.